Yesu ashimwe bakundwa b'Umwami Yesu. Mwe nagira mfate akanya gatoyi ndabashingira intahe ingene Yesu yankuye mu bitagira umumaro anshira mu bifite akamaro. Pawulo aravuga ngo kera ivyambera inyungu noneho vyamuhindukiye ubuhombe. Haleluya, Yesu ashimwe. Murambona kuri ayo mafoto nabarungitse, natanguye ndababwira ngo mundungikire ngo udufoto ngo kugira ngo munyibutse ingene Imana isa. Haleluya, numva binyibukije intahe yanje. Kandi nyene nkivuga ubundi nayo mvuze simplement ko umuntu asa n'Imana, nta n'umwe abiyobewe, n'abapagani nabo ivyo barabizi. Noneho rero ngiye guhagarara ku mirongo ibiri gusa, umwe uri mu Baromani igice c'12 n'umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo: "Nuko bene data, ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibimazi bizima vyera bihimbara Imana, niko kuyikorera kwanyu kugira ikimazi. Ntimushushanywe n'ivy'iki gihe, yamara muhinduke rwose mugize imitima misha, kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba, nivyo vyiza bishimwa bitunganye rwose. Amen." Turasoma n'uwundi murongo umwe gusa, nce ndababwira intahe mbangutse. Umurongo uri mw'Itanguriro igice ca mbere n'umurongo wa 26. Haravuga ngo: "Imana iravuga iti: tureme umuntu mw'ishusho yacu, ase natwe. Amen." Sindawurangije wose, nagomba ko gace. Ubundi harabandanya havuga ngo: "Aganze amafi yo mu kiyaga, n'ibiguruka mu kirere, n'ibitungano, n'isi yose, n'ivyikwega byose bigenda bikwega inda hasi." Ariko nari nashimye kugarukiriza aho hantu. Haleluya. Kuko sinagomba kuvuga kuri fonction Imana yari iciye imuha. Ngo Imana iravuga ngo: "Tureme umuntu mu ishusho yacu, ase natwe. Amen." Niyo mirongo ibiri nagomba mpagarareko mu kubashingira intahe. Murabona amafoto yanje natanguye ndabereka, ubu ni jewe mu kiringo nibaza ko kitoba gikwije imyaka 2 mpindutse nkasa n'uwo wundi mubona yambaye ibikwembe yanwinze. Kuri bamwe bavuga ngo ni ukunwinga, abandi bakavuga ngo ni ugufunga. Nta myaka 2 mvuye muri ayo mashusho ya mbere nkasa n'uyu muntu mubona afunze igitambara, yambaye ibikwembe, kimwe yagifunze mu mutwe. Yesu abahezagire cane. Bimeze gutya rero. Ni ukuvuga ngo igihe kimwe nariko ndavuga ubutumwa bwiza iruhande ya BCB, mbwira aba bacuruza ibirato mu ntoke biruka n'abapolisi bacuruza biruka, murababona, bari abantu harimwo abahungu harimwo n'abapapa. Rero Mpwemu w'Imana angoberera kuvugana nabo amajambo y'Imana, nibwo nayavuze bimeze neza, muri bo harimwo uwutanguye kurira. Ararira, ararira, abandi ndabona babikurikiye banezerewe, nanje numva birimwo rwose, numva nezerewe no kubandanya mvuga ivy'Imana. Hama rero ijwi rirambwira ngo: "Uranezerewe ngo baramenetse, bariko bararira, ngo usa gute ku munwa?" Nasa nuko mubona iyo foto, murabona aho nasize akarouge à lèvres, sinasiga dukeyi. Ijwi rirambwira ngo: "Usa gute ku munwa?" Nanje rero nca ndavuga nti, ndivuganya mu mutima nti: "Kazima iryo jwi bataryumva." Nca nguma nivugira bwa butumwa bwiza. Ariko nibagira ko indogoba ya Balamu yahavuye ikavuga. Umwe muri bo rero aca arambwira ngo: "Madame, kubera ko uvuga ubutumwa bwiza buryoshe, ngo wisiga ivyo bintu, ngo kandi wambaye gutyo." Nari nambaye icollant n'umupira muremure, mugabo nyene icollant ku mumama. Hama rero nca ndababwira nti: "Umviriza, Bibiliya ivuga ngo tugendane ubwenge." Kandi n'ukuri uwo murongo urahari, uvuga ngo tugire ngo ubwitonzi ngo nk'inuma, ngo tugire n'ubwenge ngo nk'inzoka. Ndababwira ayo majambo, ndababwira ko ari umugabo yabintumye, kandi ko ari ukuri ari umugabo yabintumye gusiga rouge à lèvres. Nuko rero jewe ndavuga ubutumwa, ntashe ndaririra Imana, ndavuga nti: "Imana, kubera iki? Kubera iki wampaye ishengero ngo ndaryigishe, ugaca uncira urubanza imbere yaryo? Kubera iki?" Urambwira, ndasenga ndira. Nibwo Imana rero yambwiye ngo raba muri filime y'abana b'abantu, ngo iyo bagomba gukinisha umukobwa bakamuha rôle ya maraya, ngo bamusiga nk'uko, ngo none wewe uri maraya? Imana inyibutsa iminsi yose bagiye barantongoza, nkavuga ngo ndakijijwe, sinosangira n'abandi bagabo, ngo kandi ndi umugore w'umuntu. Imana irabinyibutsa, iranyibutsa n'umunsi bamfotora iyo foto mubona nambaye imvutano, ingene umwana w'umuhungu yamfotoye, barya ba serveur murabona n'abana b'imyaka 20, akasha ambwira ngo madame, ngo ubahe. Uwo munsi numva ishavu bintuma ndamubwira nti mwana, ugomba uzoze kundamutsa. Mpwemu aranyibutsa ati buriya utamupondagaza ngo uvuge ngo mwana, ugomba uzoze kundamutsa, ati buriya nawe nyene yarakuzanye. Ati kubera iki? Kubera ko ivyo bintu vyarakorewe ko munsi y'impwemu ya kishitani, wariko amaranga ya maraya, nico gituma abantu batakubaha bagenda baragutongoza. Inyibutsa mu ma scènes yose, ndavuga nti Mana, ndumvishe, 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 ugarukirize aho, ndumvishe. Muri filime Imana inyibutsa umukobwa araha, yari filime yitwa Muhamanatane y'Ababreziliye, inyibutsa ingene nyirabukwe yamupondagaje akamukinisha ibintu bamusize nka maraya. Iranyibutsa, Imana izokwigishiriza ku kintu nawe ushobora gutahura. Noneho rero maze kuvyumva, ca ndavuga nti Mana rero, sangwa ari wowe uvuganye nanje uyu munsi, ugenda ubwira umugabo wanje nze numva ambwiye ko rouge à lèvres atakishaka. Kuko urabizi none si wowe wavuze ngo tugendane ubwenge, ntubizi? Ambwira ati raba Gisele yari umupfakazi wa mukuru we. Ntubizi none washaka umupfakazi wa mukuru we antwara nagendanye ubwenge. Sangwa ari wewe rero, umubwire nze numva ambwira ngo singomba ngo rouge à lèvres. Bibiliya iravuga ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi. Birasobanuye mu yandi majambo ngo iyo musavye ibiri mu bugombe bw'Imana bisa no kwatsa amatara, ahita yaka. Noneho rero nyuma y'iminsi nkingahe tuja mu kabare chez Gerard, aca abona muvyara we w'umupfakazi ari mu kanama ko gukosha abakobwa. Aca arambwira ati duhagarike gufungura tuje mu nama ya Jane. Tugiyeyo araba abakobwa biwe w'ukobwa na mwene wabo. Aca aravuga ngo barya abakobwa bari beza, ngo mugabo basiga amanwa nkawe. Ijwi rica rirambwira ngo wambwiye ndamucemwo ngo avyanke, ngo naguhaye inyishu yihagararemwo. Yemwe, nca ndamubwira nti umva, nzosiga uko numva umutima ubishaka canke nzobireka, si wewe wabinyigishije. Ijwi rirasubira rirankankamira rirambwira ngo naguhaye inyishu yihagararemwo. Yemwe, nsuko kuntu mumbona, kandi Yesu azogaruka nsuko kuntu, ntongeye gusiga amaranga ya maraya, ntongeye kwishushanya n'ivy'iki gihe. Hama rero ikindi gihe Imana irambwira ngo niyo nzobe si gwawe, irambwira ngo none abagore bose b'inzobe barakurusha akaranga. Nca nsanga naho mfise utwiso duto ntituraba imiryozi, macumarenge kabasi, nca nsanga umugore naho yoba ari inzobe araba amacumarenge noba ndi mwiza kumuruta, kandi yemwe ndi mwiza kubera nsa n'Imana. None murabona ntari mwiza? Imana iranyigisha mpeba hydroquinone, ibintu abagore bose uyu munsi bakora benshi no mu mashengero yitirirwa Mpwemu Yera, za Pentekoti n'ahandi, sindabideha, usanga umuntu afise inzobe n'inyongerano. Nuko rero mba ndahevye hydroquinone. Ikindi gihe rero Imana irambarira ngo nubu uracankosora, ngo iyo mishatsi abayifise nabaremeye iburaya, ngo wowe ufise chevelure africaine, kuki munkosora? Nibwo rero yaciye impana n'umurongo nabasomeye muri Genèse premier chapitre verset 26. Ndavuga nti Mana, udakomeza kunsagiriza, numvise urindire repousse zize ndabiyorere hasi ibi bishatsi. Ca ndawukata, ndasubira ndawukata. Ndibuka igihe kimwe narakase ordinaire kugira ngo nyene nshikire uwiwanje nk'irya kangahe. Umwana w'umuhungu arambwira ngo mama, untakubesha birashisha. Kuko ordinaire ucumera coiffure y'umugabo. Ndamubwira nti mwana, egome naje ndabona ko bitaryoshe, mugabo ibi nivyo Yesu ashaka, rindira umushatsi wanje niwakura nzogira coiffure y'abamama. Ngo none ngo Yesu ngo akunda ivyo, ntinashatse gukurako imishatsi yose y'ama produits, kuko Yesu ashaka ko tuba naturel. Rero uriya murongo, nukuri nta muntu n'umwe ayobewe ko twaremwe mu shusho y'Imana. Imana uwo munsi iraryagurira, irambwira ngo umuntu asa nanje, afise ishusho yanje, mu gihe afise original ibintu vyose namuhaye, ari naturel, nibwo asa nanje, nibwo afise ishusho yanje. Imana iracagura, iranyereka ingene, yemwe ubu n'abagabo bariyambiza. Muri Kongo ho urazi ko ari benshi, nino bariyambiza. Je ndamuzi, turakorana, yisiga. Narumvishe ko yisiga. Nukuri Imana iracagura, iranyereka abagore bo muri ville, iranyereka bamwe basa n'isake, abandi basa n'abasazi, kandi ntibabizi. Imana iracagura mw'abantu mwe, iranyereka, iranyigisha, irambwira ngo n'akantu ari kana umuntu ayisize ntaba akiri original, aba yankosoye, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntiwotuma icari cera ngo cirabure, ngo canke ngo icirabura ngo cere. Urumva, autrement dit, umuntu aba abaye igipinga ku Mana. Yemwe, nukuri mureke gupinga Imana, kuko Imana ntiwoyinyegeza. Narasanze abapinze politike baratemesheje, bashobora guhunga, ariko Imana ngo ni kuzimu iragerayo, ntiwohunga Imana. Mwemere gusa n'Imana. Imana irambwira ngo nta muntu yagize ico ahindura ku vyo namuhaye yo kumva inzamba y'akabanga n'akaga. Yemwe bene data, nico gituma abantu bambwiye ngo urashushe. Ndashushe, numvishe groupe ivuga intahe, nari nejejwe no kuvuga ivyo Yesu yanyibiye akabanga, kuko hamwe ntobibabwira nobibazwa. Imana ikambarira ati waragendanye n'abantu bavuga izina ryanje ariko bafise udusembwa, ntiwababurira, nkabibazwa. Nuko rero iranyigisha, iranyereka abakobwa basokoza ibigudi, ama boucles, ariko pembeni pembeni bawukase, ivyo bita coiffure jogo. Irambwira ngo uriya muntu ngo harya ngo bayavuze ngo Mana, ngo gusa nawe nta gaciro vyari bifise, yungira isake musi y'impwemu. Rero arenganye, abadayimoni baravuga ngo isake yacu irarenganye. Iranyereka abagore ingene bagenda ngo gusuka biraturambiye, biratubabaza, ngo tugire ama plantes niyo atababaza, atagira n'amabu. Baja kugura, bakagura izo bita la folle. La folle, nta n'umwe n'umupeyiza arazi ko la folle ari umusazikazi. Bagafata nya la folle bagashira ku mutwe ahaba ubwenge, ngo bariya nabo baba babwiye Imana ati Mana, kugira ubwenge nta kamaro, iyungira umusazi. Barengana, abadayimoni bakavuga ngo umusazi wacu ararenganye, isake zirarenganye, bakitwa amazina nabo ubwabo badasa. Nk'uko nanje kiriya gihe sinzi ngo nasa na maraya canke nasa na dayimoni ntazi, nasa na dayimoni ntazi. Mwirinde gusa n'abantu mutazi. Pawulo aca yandikira Abaroma ariya majambo ngo ntimwishushanye n'ivy'iki gihe, ngo ntimwishushanye n'ivy'iki gihe, ngo ariko muhinduke rwose, ngo mutange imibiri yanyu. Yemwe, ayo majambo nayabarungikiye, muyasome, muyagure, mumenye neza ivy'Imana igomba. Ivy'iki gihe nivyo nyene, aho n'umugabo asigaye yumva yifuza kugira inzobe, sinzi iyo nzobe iyo ayirondera ngo ayijane, nukuri sinobimenya. Jewe ndibuka twaruka twaravuga ibintu, ugasanga abakobwa baravuga ati jewe nkunda umuhungu yirabura, ugasanga abakobwa benshi, nukuri la majorité bakunda abahungu birabura, n'ama exception abakunda ab'inzobe. Ariko ab'inzobe ntimugire ngo ntimukundwa, umwe wese afise uwiwe. Bibiliya ikivuga neza ngo buri kigore cose kigira ikigabo caco, ariko ukiyumvira umugabo ashaka kwirabura, kuba inzobe, ikintu aba arondera ukakibura. Satani gusa agomba guhusha identité y'abana b'Imana no kubahomvya kumva inzamba y'akabanga. Yemwe, muri deuxième round ntibizoba vyoroshe. Satani azobabwira ati none ko mwavuga ubutumwa mwasigaye kubera iki? Hazoba hari akumiza aho umuntu atazoja mw'isoko adafise ikimenyetso ca antichrist. Vyumvikana ngo niwavuga ngo jewe naho nasigaye ndarindiye deuxième chance, ndacizeye Yesu yabambwe, bazokunokora amaso, bazoguca intoke, sinzi ivyo bazobakorera, kuko utemeye kiriya kimenyetso azoba ari akaga kuri wewe. None mwemere guhinduka rwose. Muhindurwe rwose, mureke gushushanya vy'ikigero, ntimuze murate iriya nzamba y'akabanga, kuko deuxième chance ntizokorohera benshi. Nuko rero Imana imbwira ayo majambo, nanje ngira kuyumvira, nibwo mubona nirabura. Uyu munsi turahura n'abantu bakandengana kuko batamenye. Hari igihe nanje ndavyibagira ko nabahinduriye, nkibaza ngo banyikawushije. Mu misi iheze umuntu yaraje ndamuramutsa, ari mwene data dukorana, twari tumaze amezi menshi, urabona ugiye kuvyara, uwundi agaca aja kuvyara, hagaca amezi menshi tutabonana. Mpaguruka kumuhobera, mbona aramefiye, kumbe ntiyamenye. Ikindi gihe rero arabaza ati: "Mbega Stella mwomenyera yagiye he?" Hama rero baramugenekereza aho ndiko ndakorera, aje arampobera. None we ko wanciyeko gashahu, nkakuyambira ukamefiya, akenge kaca karaza. Ati: "Ndaguheruka uri inzobe, ndaguheruka, ndaguheruka." Narahinduwe. Umuririmbyi aca avuga ngo narahinduwe, ngo uko nahinduwe ngo nta n'umwe akuzi. Narahinduwe, narahinduwe na Yesu, uko nahinduwe nta n'umwe akuzi. Ubundi nawe nyene aca araririmba: "Usa nande mugenzi, usa nande? Raba ko usa na Yesu, usa nande?" Mwemere ngo nuko bene data, ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bimaze ibizima vyera. Mbega hari ukundi gutanga imibiri? Si uku nyene ukemera ugasa uku nyene, ariko ukavuga ngo hasa na Yesu, ibi bimaze vyera. Pawulo aravuga ngo ndahindura umubiri wanje ngo umuja. Murabona ariya majambo ubwira niyahagarara ngo yigisha ngo yemegwe. Ikindi gihe nigishijwe n'umuntu ubutumwa bushushe, urabona ubu barahari n'abatabirimwo rwose, n'abibereye muri business barahaguruka barabuvuga nyene. Hariho n'abafise amavuta batawumenya iyo bayakuye, bakabivuga bikaryoha. Uwundi aravuga ubutumwa numva nyene basha sinzonabwibagira. Nyene buramera neza, ariko yariyambije ntemeranya nawe, akavuga ngo humiriza, nti c'est pas by force, uhumiriza uri muri mpwemu. Aca aravuga ngo muri mwebwe hariho impwemu idahuje natwe, yari jewe. Pawulo aca avuga ngo mpindura umubiri wanje umuja, ngo kugira ngo ninahagarara nigisha nemegwe. Nuko rero ariya majambo ari clair, ngo niko kuyikorera kwanyu kogira ikimazi, ngo ntimushushanywe n'ivy'iki gihe, yamara muhinduke rwose mugize imitima misha, ngo kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba, nivyo vyiza bishimwa bitunganye rwose. Wumbarira ngo jewe nanje ndasenga, nanje nari nkijijwe bene data. Suko wenda azi ko Imana yangize igikoresho katari gake. Narabonye amakanseri akira, narabonye abari ku mfiro barangiza amahoro, narabonye abama cirrhose de foie bakira, narabonye abavyuka muri coma meze uko nyene. Imana kuko ntiyicoza ku ngabire yahaye umuntu, ariko ijambo ntirizira ubusa bene data. Nukuri yarambwiye ngo nta wagize ico ahindura ku mubiri wiwe yo kumva inzamba y'akabanga. Mwoba mumukengereye kabisa. Imana irera, izokwegerwa n'abera. Muze duse niyatuhamagaye. Kandi ibi sindabideha, nzobivuga kuko naravyigishijwe. Nimba narigeze kuba nsa gutyo, iyo nyota igahera, hariho ijambo numvise, hariho ubuhanuzi numvise, hariho akabanga nibiwe. Aragahezagirwa data yankuye mu bitagira umumaro. Oh, haleluya! Akankura mu bitagira umumaro. Mbega vyo tumarira iki? Twinjiye mu bwami mu muriro dufise amaso abiri, siko rivuga. Yofuma rimwe rino koka, ngo ukuboko kopfuma gucikwa jana kumwe. Niyo nzobe rero igahera, nimba nohomba ubukwe buzoba mw'ijuru, ikirori ntasubirwamwo, ngo n'abamarayika baradukaniye. Yohana ngo yerekwa, ngo aravuga ngo bariya ni bande bambaye amakanzu yera, ngo bavuye hehe? Ngo umwe mu batama, ngo bariya basaza 22, ngo aravuga ngo haleluya, ngo bariya n'abera, ngo bavuye ngo mu mahanga yose kw'isi yose, ngo barageragejwe barihangana, ngo none baraje. Yesu nawe ngo azoca afata, ngo afate ijambo atwakire, ngo afise igitambara cera duhanagura amosozi. Ntaco bitwaye ko wirabura, ikibitwaye nuko wokumva inzamba y'akabanga. Mwene data, uwundi arambwira: nje naravuganye n'Imana, mbega mpaye umunsi umwe, reka kwiremesha. Uwundi ndamubwira: nakubonye uririmba ku gicaniro, sinogenda ntabikubariye. Ngo none ndamubwiriye ntaye nkuko ndabibabwiye, ngo ushatse kuvuga iki? Nishatse kuvuga ijambo ry'Imana. Pawulo yavuze ngo naba rimwe mwisuzuma, kuko nimwe mwiyizi. Singomba kuzokubazwa. Imana imbarire, nakubonye ku gicaniro uvugira ubutumwa bwiza mu ndirimbo abantu, uvugira Imana, ngo Imana imbaze ngo ko wamubonye ariko agasembwa kakanta. Woshobora kuvuga ngo imishatsi yawe yirabura, ni wewe ubizi. Woshobora kuvuga ngo inzobe ntiwayongerereje, ni wewe ubizi n'Imana yawe, ariko singomba kuzokubazwa. Merci, ushima ababivuyemo bavuga ngo merci, nta Imana iguhezagire bavuga. Abandi nawe uzumva ngo Imana iduhane umugisha. Mbega urinda kwishiramo kubera iki? Imana iduhane umugisha, mwabaye égoïste. Vuga ngo Imana ibahe umugisha, hezagira namwe muzohezagirwa. Ngo mwarahezagiwe. Hari ikintu cadutse gisigaye kinjya mu matwi no mu mutima: mwarahezagiwe. Bibiliya ico kintu kiranditse hega? Bene data, vuga ngo Imana ibahezagire, kuko Bibiliya itubwira ko duhezagira. Nitwe informa, ntiyatubwiye ngo muzobe informe ko bahezagiwe. Turabizi ko twahezagijwe imigisha y'uburyo bwose hano ho mw'ijuru. Rero vuga ngo Imana ibahezagire, Imana iduhane umugisha, Imana ibahe umugisha, Imana ibahezagire, utuntu nk'utwo. Nuko rero bene data, sishaka kubarambira, yari iyo ntara. Muhinduke rwose yo, mutange imibiri yanyu ibimaze ibitsima, no kwikorera kwanyu kogira umumaro kirushirizeho, kugira ngo muze mwumve inzamba y'akabanga, ntimuhombe umutobe tuzonywa ko mw'ijuru, ngo n'ikinyabugingo ntikirarunguruka, ngo na marayika ntirawubona, kandi baraturindiriye. Abazi ngo Mariya ngo yarashitse, bari muri paradizo baraturindiriye. Yesu ntarenganye, baraturindiriye, tuzogira rimwe. N'inzamba y'akabanga ivuze ngo tuzoja muri règne de 1000 ans avec Jésus, kandi ngo tuzocira imanza imiryango 12 ya Isirayeli. Oh ha, ivyo bifise agaciro kuruta kwigira inzobe, ivyo bifise agaciro kugira kureta kuruta kwigira pita amarangi. Ivyo birafise agaciro, birafise agaciro, bene data, gusa n'Imana. Nuko rero imvi ziragomba zize kandi ziko ziraza. Nobabwira, mpuye n'umuntu afise utuvi, nca ndamuhobera. Niwe ufise identité y'ijuru. Mpwemu yambwiye ko batagize ico bahindura, si ibipinga kuri we, basa n'Imana. Ntaho binyeretse ko ufise, hari ijwi wumvise nawe. Ngenda ndayambira abagore bemeye imvi. Rega uyu munsi uzubona umukecuru atemera uruvi, bakibagira ko injebejebe n'iminkanyari batoye inyegeza. Yo, uwundi ashambwira ngo aho bampendeye sha n'imvuba, yanka ubutumwa kandi nzi ko akijijwe. Abo naburiye bose maze bakirengagiza inzamba niyavuga, bene data, sinzoraba inyuma namba. Naraburiye abibona, ndaburira n'ibipinga, inzamba niyavuga, bene data, sinzoraba inyuma kubasezera. Mwese Yesu abampera umugisha.